Khungang amada laumi amagi masanupa ahungkhak leirami. Masanupa atomba asidi yamna panglami, maram asina mayamna mahak pulaknabi karem kathainabi. Mahaki maming phauba mayamna apang haina thonbirami. Nongmagi numit amadi laumi asigi masanupa ahal asina mahak singchanba satke haiduna mapada hairami. Chaurak changlaklabanina mahak singchanba chatpa ngamlagani, ujau singjanba ngamlagani khanduna mahakna hairiba adu mapana yarami. Masanupa ahal singchanba chatkadaure haiba paw asi tabadagi mamana magidamakni haiduna chakyom ama ningthina sembirami. Aduga mana aram khorangba polaklaba matamda thaknabani haiduna yupik thana yawba patra amasu sembirami. Mamana pirakpa chakyom yuyom sing adu puraktuna masanupa ahal adu manak nakpada laiba umang amada singchanba laklami. Mana umang adu hek changsilakpaga upambi amagi makhongda mi masa ama leptuna laiba adu urami. Mi masa aduna mahakpu hek ubaga mahasoi bungo aihak aram khaurangbana khangba ngamdre nangi purakliba chakyom yuyom sing adudagi khajik khaktang khaiduna pibiramu haina harai. Matam asida nupa asina mahangna purakliba chakyom yuyom sing adu mangonda pithoklamlabadi mahaksu charahenba tabani. Mahakti thabak mayam ama sugadawribani aduna mahak piba ngamloi chathro salu haina hairamlaga umang aduda uyanba changlaklami. Nupa asina asum changlakpada phajaraba ujau pambi ama thengnarami. Ujau adu yalage haiduna magi singjang adu puthoktuna maya phengduna sem saba horami. Madudagi mana ujau pambi adubu singjang adu haigatuna yanba horaklami. Amuk anirak yanba horakpaga magi singjang adu ikhang khanghaudana makhutagi nanthokhtuna paithokirami. Aduga mahaksu mafam aduda tutsinduna makhut adu yamna thina soklami. Makhut adu soklabanina mahak hojik singjang adu amuk hanna paikhatuna ujau adu yanba ngamlamde. Madudagi mahak upai leitana mamana pirakpa chakyom yuyom adu phauba chaba nangdana mayum tamna halaklami. Mana makhut adu sokliba u adu yanba ngamdriba asi ngasaigi maga thengnakhiba mi macha aduna thokhanbani. Mi macha adu laigi sakti senba mioi ama oirami. Mathangi numitta laumi adugi masanupa yaima aduna mahaksu singchanba chatke ujau kaya ama yanduna purakke haina mapada hairami. Masanupa yaima asisu chaurak sanglakle maram asina mahaksu u yanba ngamlagani haiduna mapana ayaba pibirami. Masanupa yaima singchanba chatkadaure haiba paw asi tabadagi mamana magidamakni haiduna ahawba mathel kaya ama yawba chakyom yuyom sembirami. Mamana sembiba chakyom yuyom sing adu puduna masanupa yaima adusu umang adu tamna singchanba laklami. Mayamba ahalna thengnakhiba adumna mahaksu umang adu hek changsilakpaga ahal oiraba mi masaduga amuk thengnarami. Mahak hek ubaga mi masa aduna mahak aram khaurangbana khangba ngamdre magi chana thaknaba yawrabadi mangonda khara khajikta pibiramu haina harai. Matam asida masanupa ahal asina apikpa ahal aduda karem kathainaduna mahangna sage haiduna purakliba chakyom yuyom sing adu mangolda karigi pithokadawribano. Aram khaurangba phawrabadi nayumda chatlaga charuro haina hairamlaga ahal adubu usinnadabida chatkirami. Ahal aduna mahakpu mafam adudagi amuk leptuna yengduna lehorami. Umang aduda khara changsillaklaga yamna phajaraba upambi amakhak haurami. Upambi adu yantharage khanduna masanupa yaima aduna magi singjang amadi khuchu khulai sing adu puthoraktuna maya phengba horaklami. Madudagi mana u adugi matonda kakhattuna maton aduda thauri thujilami. Aduga u adugi makhongda yanba horaklami. U aduda amurak anirak yanba horakpaga soibadagi singjang aduna magi makhong aduda yansilami. Haujikti singjang aduna makhongda yansillabanina magi makhong adu yamna thina soklami. Mahaksu mayambagi matawgumna makhong adu sek sektuna mamana pirakhiba chakyom yuyom sing adu phauba chaba nangdana mayum maikai panglaklami. Numit adu haukhre mathangi numit tadi laumi adugi ipang pangjaba masanupa atomba adu
mayamba anigi mahut sinduna sing chanba chatke haina mapada hairami. Mana sing chanba chatke haibadu mapana yaramde maramdi masa mau phaba mayamba anina sing chanba chatpada phawba soktuna halaklibani. Uyanbagi maramda karisu khangdriba mahakna chatlabadi mahak oina awafamda tagani haina hairami. Adubu masanupa atomba asina mahak sing chanba chatke haiduna yamna kanna mapada haijarami. Magi ningai chakri aduda khangba ngamdabadagi mapana chatlo haiduna ayaba pirami. Masanupa apangba asina mamagi manakta changsilaktuna mahaksu sing chanba chatkadawre magi chakyom yuyom sembiyu haina haijarami. Matam asida mamana mahakti sing chanba chatkani haiba khangdabanina magi damak chakyom yuyom amata semhaudre. Phare ngarang makhoina chakhibagi chaklem yurem khara leiram khigani madu puraga chatlo haina hairaki. Asumna chaklem yurem sing adu puraduna masanupa atomba apangba adu sing channabagi damak manak nakpa umang adu dalaklami. Mayamba anina thengnarakhiba adugumna mahaksu mana hek umang adu lansilakpaga ahal oiraba mi masa adu thengnarami. Ma hek ubaga mi masa aduna mahasoi bungo aihak aram khorang bana khangba ngamdre nangi chana thaknabaga yawrabadi khara pibiramu haina hairaki. Matam asida apangba nupa aduna sumna khumlai ahal oiraba ipu aina purakliba chakyom yuyom sing asidi ngarang aikhoina chakhibagi chaklem yurem singni masi aina ipuda pijarabadi aihak pap cheloidra haina hairaki. Ahal aduna amu aram khorangba kokhanbada pap karisu leite magi chakyom yuyom sing adu puthoraklo charage haina hairaki. Apangba aduna amuk phare ipu aihak chakyom yuyom sing asi hangdoraklage aduga aikhoi ani punna saminarasi haina hairaga mana chakyom adu hangdoraki. Mana chakyom yuyom sing adu hangdorakpa matamdadi magi chaklem yurem sing adu ahauba mathel lukoi ngakta onduna leiramle. Madu urubada apangdi ngakpana loikhre. Chakyom yuyom sing adu chaba loiraba matung ahal aduna apangda mahak asi laigi sakti senba ahalni. Magi isam chamjaba amadi pukchel sengba aduda mahak pele. Mana aram khorangba poklaba matamda chana thaknaba pibibagi laman oina magi karigumba khudol ama piragani haina hairami. Madudagi ahal aduna mamangda hauriba ujaw aduda makhut thilladuna masida hauriba ujaw asigi makhada aihakna karigumba khara lotuna thamlibani. Nangna ujaw asi yalaga madudagi phanglakpa mamal yamlaba pot adu nahak oijaro aduga matung tarakpa punsida mangol oiba oiro haina hairamlaga ahal adu mafam adu thadoktuna amuk chatkhirami. Ahal adu chatkraba matung apang hogalaktuna mamangda leiriba ujaw adu yanba hauraki. Ujaw adu yanbada magi masada awaba chokthaba amatta phauramde. Ujaw adubu mana irai laina yantharami. Ujaw adugi mayai thangba sarukta horiba adu mana thengnarami. Ahoba mafam aduda sanagi nganu ama yauduna leiramliba adusu mana urami. Sanagi nganu adu ubada mahak yamna haraurami. Madudagi mana sanagi nganu adu lauthoktuna mamangda thamlaga munna yengduna leirami. Numit tasilakpadagi mahak yumda hallage haiduna mafam adudagi thoglakle. Adubu mana ngasai lakhiba lambi adu kawkhibadagi mahak ona tainana atopa lambi amada amuk laklami. Matamdi asum thengjilakle mayumdi thiba phanglaktre maram asina mahak laumi amagi yum amada changjafam lauduna leirami. Hairiba laumi asigi masanupi ahum leirami. Masanupi ahum asina apangna purakliba sanagi nganu asibu yamna pamjarami. Makhoigi punsida asuk phajaba sanagi nganu amatta su ukhidri. Maram asina makhoina sanagi nganu adugi matu amatta oirabasu lauge haina ningkhirami. Ahing aduda apangna magi sanagi nganu adu ka amada thamlami. Aduga mana atopa ka amada tumlami. Masigi tanja asi lauraduna laumi adugi masanupi ahal aduna sanagi nganu thamliba ka aduda changlaktuna nganu adugi matu ama thatki haina taurami. Adubu mana nganugi matu adu hek thatlubaga magi makhut adu nganugi matu aduda napsin khirami.
aduga magi masa adusu lengba ngamdana mafam aduda adumak lengdana leirami. Ngaihak leiraba matung laumi adugi masanupi yaima adusu nganu adugi matu ama lauhauge khalladuna nganu thamliba ka adugi thong adu tuminna hangdoktuna changsilaki. Mana thong adu hangdoktuna changsilakpada magi machena nganugi matu adu phoige tawbagi mawong adu mana urami. Madudagi mana masigi manakta changsilaktuna masigi makhut nama aduda soklami. Masigi makhut adu hek soklubaga magi makhut adusu masigi makhut aduda napsin khirami aduga mahaksu mafam aduda adumak lengba ngamdana leirami. Ahing nongyai oiraklaba matamda laumi adugi masanupi atombi adusu nganu adugi matu amatang lauhauge khalladuna nganu thamliba ka aduda tumina changsilaklami. Mahangna thong adu tapna hangdorakpaga magi machi anina leiramliba mawong matau adu urami. Machi anina mangonda taklamdana nganugi matu adu launaba honnare haina khalladuna masanupi atombi adu saurami. Madudagi mana changsilaktuna machi yaimagi makhut adu soklubada mahaksu masigi makhut aduda oina napsin khirami. Lengba ngamlamde. Asumna machin manaw ani asi numidang aduma karisu tawba ngamdana nganu adugi manakta lenba tarami. Nong alaklabada apang adu magi nganu thamliba ka aduda changsilaki. Laumi adugi masanupi ahum aduna mafam aduda leiramba aduda mahak ingangaklami adubu mahakna karisu thausadana magi nganu adu puduna tholaklami. Mana nganu adu puduna tholakpada nupi ahum adusu wa amata ngangdana karisu tawba ngamdana matomta magi matung adumak inaduna laklami. Apangdi makhoi magi maningda inaduna lakle haibasi khanglamde maramdi mahakna hanna phawba yengthoklamde. Apangna mayum asum thiduna lakpada lobuk ama phawduna laklami. Lobuk aduda mana laibak adugi lawyam saba nupa ama thengnarami. Nupi ahum aduna pareng sana apanggi matungda adum inaduna chatpadu yengba nungaitraduna makhoigi manakta changsilaklaga nupi masasing aduda ngangbirami. Ibema nakhoibu nupa adugi matungda queen inaduna chatliba adu karigino nakhoibu ikaibaga amatta khangdrabara haina hairami. Adubu mana hairiba adu kari amatta tasinada chatkhiba aduda nupa aduna sauningladuna maning thangliba nupi adugi makhut adu paiduna chingthoke tawrami. Adubu mana nupi adugi makhut adu hek choklubaga mahaki makhut adusu nupi adugi makhutta napsin khirami. Aduga mahaksu wa amatak ngangba ngamdana apanggi matung inaduna adumak chatlami. Asumna apangna lambi yaurakpa matamda lawyam chaba nupa aduga khangnaba nupa amaga amuk thengnarami. Nupa aduna tada nahakpu makhoi mayam asiga kadaida chatlibano ngasi aigi lau yonbagi che chang inagadauba numitni kaubirabara haina hanglai. Nupa aduna hairiba adu tasinadana chatkhiba aduda nupa adusu sauninglaktuna lawyam chaba nupa adugi matungda tanaraktuna magi makhut adu paiduna khangching chinglami. Nupa adusu magi makhut hek thenglubaga magi makhut adu lawyam chaba nupa adugi makhutta napsin khirami. Aduga mahaksu wa machet amatta ngangba ngamdana apanggi matung induna lakpa tarami. Asum lakpana lambida lawyam chaba nupa aduga khangnaba nupa anikhaksu thengnarami. Makhoisu adumak makhoi mayamgi matawgumna makhoigi makhutsing adu samnaduna apanggi matung induna laklami. Haujik apanggi matungda inaduna lakliba asi miyoi taret sujilakle. Apangna mayum thiduna asum lakpana atopa laibak ama amuk lansilaklami. Laibak asigi ningthaugi masanupi ama leirami. Ningthaugi masanupi asibu nokhanba ngamba miyoi aduda magi masanupi adu thajagani haina ningthau aduna lauthoklami. Laibak kaya kayadagi ningthau masasing laktuna phagi jugai mayam ama tawduna Rajkumari adubu nokhannaba hotnarami. Adubu Rajkumari adu sungnok noklamde. Asigumba thauram pangthokliba mafam asida apangsu yengba changsilaklami. Apangna changsilakpa matamda magi maningda makhoi taretna thekna khoina makhut masa loina samnaduna changsilakpagi matau adu Rajkumari aduna ukhirami. Kari khallurabano khangde Rajkumari adu
apanggi mawong matau adu ubada yamna hauna noklaklami. Madudagi ningthauna lauthokkhibagi matung inna Rajkumari adu apangda thajaba tarami. Adubu ningthau aduna magi masanupi adu icham chamba miyoi amada thajabadi pamlamde. Maram asina mana apangda Rajkumari asi lauge hairabadi mahakna haiba thabak khara pangthokadawbani. Hairiba thabaksing adu mahakna pangthokpa ngamlabadi Rajkumari adu mangonda thajagani aduga ngamdragana mahakki mathwai manghangani haina hairami. Apangna ningthauda mana pangthokadawba thabaksing adu kari no takpiyo haina hanglami. Ningthau aduna apangda magi konung aduda leiriba yu kharungsing adu loina thakpa ngamba miyoi ama purakadawbani. Hairiba miyoi aduna magi mamangmaktada yu kharungsing adu loina thakadawbani haina hairami. Ningthaugi yathang adu puduna apang mafam adudagi thoklaklami. Ningthauna pangthoknabagidamak hairakliba thabak asi oithokloidaba thabakni. Prithibida leiriba miyoi amatana mana hairiba thabak asi pangthokpa ngamloi haina mahakna khalami. Madudagi mana asum lakpada umang amagi matai oirapna laiba khungang amada ahal oiraba nupa ama amuk thengnarami. Ahal aduna apang hek ubaga ibungo aihak ising khawrangbana khangba ngamdre. Aihakna ising kaya ama thakre adubu aigi aram khawrangba asi koku haiba yadre. Nahakna ngamlabadi aihakki mateng khara pangbiyu haina hairaki. Matam asida apangda wakhal ama laklami. Mana ahal aduda isingi mahutta yu oina thakpadi yabra haina hanglami. Ahal aduna yu oina thaklabasu karisu akaiba leite haina hairaki. Apangna ahal aduda amu yu kayamuk jamnadi thakpa ngamgani haina hanglaki. Ahal aduna mana piriba makai thakpa ngamgani haina khumlaklami. Madudagi apangna ahal adubu ningthaugi konungda puraklami aduga mana hairiba miyoi adu purakle magi konung aduda leiriba yusing adu loina puthoraklo haina hairami. Madudagi ningthaugi manaising aduna konung aduda leiriba yu kharung pumba amatta chithadana puthoraklami. Makhoina puthorakliba yu kharungsing adu ahal aduna amatta lemhandana loina thaktokhirami. Miyoiba amana ngampham thoktraba thabak asibu ahal asina irai laina mai pakna pangthokhiba asida ningthau amadi miyam adu ngakpada loikhre. Adubu ningthau aduna apangda magi masanupi asi thajabadi pamlamde. Maram asina mana apangda atopa thabak amaga amuk hairami. Mathangi ayuk phawbagi manungda chak chapu chama chaba ngamba miyoi ama purakadawbani. Hairiba thabak asi mai paklabadi magi masanupi thajagani haina hairaklami. Ningthauna hairakliba thabak adu amukasu oiraroi khalladuna apang mayum thiduna amuk laklami. Amukasu ngasaigi khungang adu yausilakpa matamda mahakna ahal ama thengnarami. Ahal aduna mahak hek ubaga ibungo aihak asi matam kuinadagi chara henduna laklaba misak amani. Aigi aram khawrangba asi amukta kokhanbiyu haina hairaklami. Apangna ahal aduda mahak sak kayam yamnadi chaba ngamgani haina hanglami. Ahal aduna mana piriba makai chaba ngamgani haina hairami. Madudagi apangna ahal adubu ningthaugi konung aduda puraklami. Ningthauna haiba thabak adu pangthokjarage haina apangna ningthau aduda haijarami. Madudagi ningthaugi manai mayam ama chak chapu chama thangdoraklami. Hairiba chak chapu chama asi ahal aduna yamna laina loina chathokhirami. Asigumba miyoibana taungamdraba thabak tawthorakpa asida ningthau adu ngakpana loikhre. Adubu haujik phawba mahakna apangda magi masanupi adu thajaninglamde. Madudagi mana apangda iroi loiba oina karigumba mahakna samudrada amadi kangphalda thauba yaba hi ama purakpa ngamlabadi magi masanupi adu sungsoi soidana mangonda thajagani haina hairami. Amukasu ningthauna hairakliba wafam asi oithoklaroi khalladuna apang mayum thiduna laklami. Mana asum lakpada singdum masa ama yoksilaklami. Sing adugi singkhong adumaktada ngasai mana ihan hana singchanba lakpada thengnakiba ahal adu amuk thengnarami. Ahal aduda magi awaba nungaitaba sing adu loina tamlami. Madudagi ahal aduna magi awaba adu khangbiraduna mahaki mateng panglage haina hairami. Apanggi matung inarakliba miyoising adu ahal adugi saktina makoy gi mayumda tekta kaidana yauhan kirami.
Aduga ising amadi kangphal animakta thauba yaba hi amasu sungsoi soidana pigani haina ahal aduna hairami. Ahal aduna apang na pairiba sanagi nganu adu mana amuk hana laurami. Aduga nganu adubu chawraba ising amadi kangphal animakta thauba yaba hi ama olhalami. Masi piramlaga ahal adu mafam adudagi amuk mangkhirami. Ahal aduna piramliba hi adu thauraduna apang ningthaugi konung aduda laklami. Apanggi thawong asida ningthaw adu ngakpana loikre. Masidagi mahakna apang asi ichamchamba mi nate khaladuna magi masanupi asi mangonda luhongbirami. Asumna Rajkumari asi luhongladuna apang asi ningthawgi konungda yamna nungaina lairami. Ningthaw asina ahal osilaklaga sikhraba matung mana laibak adugi ningthaw oiduna amuk hanna nungayay phana pankhirami. Asumna ichamchamjaba singchanba lakhiba ipang pangjaba miyoi amana laibak amagi ningthaw oiba phangki. Wari asi matang asida loisinjare. Wari asi libada soikhiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba haijari. Makha tarakpa warising thagalakpada khangnabagidamak channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramo. Pumnamakpu thagatchari.